Yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq, yawqha navluf dawqcawq puq ma te. Lafur shaw nar, ngaq tersar gaqlar mir-a laq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma te. Iqnan khawfni tiqnan ngaq nae parya mawr dzoer nga arlawq. Mirnan hmq nan hawr-eu ngaq nae par mawr dzoer taef siq arlawq. Aerkhawfni iqnan khawfni, iqnan nar รายการ yaerdawq nav-awr sardawq ghov arlawq. Nar-aq dzeurlaf ngae, ngaq-euq รายการ nga arlawq. Nar-aq heu nar, yaerdawq nav sardawq ghov. Ok, ngaq tersar gaqlar mir-a lor, aqyuif aqnyir deuq. Ngaq tersar gaqlar mir-a lor. Ngaq tersar gaqlar nar ngaq tersar gaqlar mir-a laer bofdav naeqlaf arlawq. Maqgaqlar nar maqgaqlar nya laer. Ok. Gaqlar mir-a lor. Ok, ngaq tersar gaqlar mir-a dzoer gar ngaq nae nyiq ghaq jawr arlawq. Aqyawfnyaf khawfni, ngaq-euq purcoer, ngaq purcoer laf ngar live lmqmr dzeur gar aqjox ya dzanr la laer hawlar-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqyawfnyaf khawfni maeqhu paw janrdov lef nya paq-iq lawr. Aqyawfnyaf khawfni hawlar-eu jeq pyeuf nga lawr. Ok, aqyawfnyaf arnyar ngaq tersar gaqlar mir-a jer. Ngaq tersar gaqlar mir-a jer lawq. Teumirnae, yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Jawrsar dov taef-a laer jan ma arlawq. Yawqha navluf jawrsar dov taef-a laer jan ma. Nymr yaf nar, ควัน lawqmur arlawq. ควัน lawqmur jav nar, ฝุ่น lawqmur jav, yawmyav jeq jav-eu baqdanae, yawqha murdo yawqha hawqsaq de laer aer jeq pyeuf ma arlawq. Nar-aq, heugar keuvlar-eu nyiqshawq laer nga lawr, nyiqshawq วันที่ 5, ACT baenae, kar-aer caf-eu jav nga lawq nar, navtaf jawr, วันที่ 12, 13, 14, 15 lawq. Heugar baenae yaerdawq khawqnymr baenae AOF-euq yaqguq kar-aer lawr, jav mae de. Teumirnae, aryamq maqbi smq ir-eu lawr, maqbi smq ir ni lawr. Heugar baenae kar-aer AOF heu, navtaf jawr keuvlar-eu heu lawr. Aqjeq jeq ya yurlaf-awr, aqjeq aqjox ya dzanr la laer aqdui haw ir kar-euq, barjeq saqlaq arpyawq hawr nae saqlaq taqyuiqlar nae ngaeqtaq-euq arlawq nar, laer เตรียมตัว nya paq-aer lawr, เตรียมตัว nya paq-aer, aqjeq jeq ya yurlaf-eu la, ngar khawfni oe mawf mya, arkhof mya khof nae yalar-eu la laer lawr, heumya jeq ngaeqtaq arlawq. Teumirnae narhaq ir ma, narhaq ir-awr nae nyir nawr ngaq naeq-aer par-awr ghofdzoer lar ma arlawq. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf zaqguq-eu garkawv nae tafler-awr nae heulof-aer bisiq bigaq lar-euq ma lawr. วันนี้เราสองคนก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับค่ายที่จะถึงนี้นะครับ Aqjeq nga laer aernar, aer ma วันที่ 12 nae 15 oeqsiq bala heukhof lafkhoer ngaq ha heugar aer ma yaerdawq khawqnymr bae zaqguq yawbui dzanr-eu jav ma lawr. เราจะมีงานค่ายวันที่ 12 ถึง 15 เดือนเมษา ก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับ เราจะจัดขึ้นที่มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า Khoermirnae aer ma heugar aqgeujeq laer taq nga nar, yawbui-euq garkawv nar, yawbui uqdzan nar, gaqnya-eu zaqguq laer geuf taq-euq ma. เราได้ตั้งหัวข้อค่ายในครั้งนี้ว่าวัยรุ่นวัยรักนะครับ Aqjeq mirnae aer ma garkawv uqdzan hmq geufle laer aernar, aer ma haeq laer noeqtmq mir-a. Zaqguq deuq aer ma gaq-eu jeq siqnya lar-awr nae Miqyaer-euq gaq-anr jir hageuf-awr nae, aer ma heunav maqtser tiq ghaq tir aqghoer gaq lafkhoer maeqhu paw Miqyaer gar mr jeq yamawr ni noeqtmq mir-a lawr. เราคาดหวังว่าวัยรุ่นของเรานั้นที่จะรับความรักจากพระเจ้า แล้วก็จะรักคนอื่นด้วยความรักของพระเจ้าเป็นนะครับ Khoermirnae aer ma, nawq-euq pu nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer aer ma zaqguq deuq jawr-eu ngeur law nar, aer ma yawbui bui bi oe-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a. หากคริสตจักรหรือว่าในหมู่บ้านถ้าหากว่ามีวัยรุ่น ก็อยากให้หนุนใจวัยรุ่นเขาที่จะเข้ามาร่วมค่ายในครั้งนี้นะครับ Nar khoermirnae heugar yawbui hmq bae oe ngae ya laeqhmq le jeq nar aer ma, tiq ghaq-euq gharduq 300 baf laer laeqhmq le-awr nae hawr nae-euq yawqha-euq aer ma dm ghaq dm lmr yawqha miqcoeq jeq par yawqha geuf dzeq geuf kawv laer ya laeqhmq le-euq mae. สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือของใช้ส่วนตัว แล้วก็ที่สำคัญก็ที่สุดก็คือค่าลงทะเบียนนะครับ ก็คือคนละ 300 บาท Nar teumirnae aer ma heugar dzaq-eu dawr-eu yuqduq yar lafmur nar ngaq ha aer ma har ghaenya gar nae laeqhmq taq-euq ma lawr. ส่วนเรื่องอาหารกับที่พักเราได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ Khoermirnae aerma, zaqguq yawqghaq navluf heugar yawbui bui oe gar noeqtmq mya lawr. เราคาดหวังว่าอนุชนจะเข้ามาร่วมงานค่ายในครั้งนี้นะครับ Khoermirnae aerma, aqma aqda pyeuf-eu deuq, aqyuif aqtsu pyeuf-eu aerma deuq khawf aerma yawqha zaqguq bae aerma yawbui bui bi ir ni ghaq bif-awq laer heulof-aer sharmawf mya. ก็อยากให้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ที่จะหนุนใจอนุชนในคริสตจักรของเราที่จะเข้ามาร่วมงานค่ายในครั้งนี้ครับ Guiqlanq huiqma de. Miqyaer bosav. Heunar khawfni, saqlaq arpyawq-anr nae saqlaq Daqyeqlar nae ngaeqtaq-eu arlawq, aqjeq jeq ya yurlaf-eu la, aqjeq jeq ya yurlaf-eu la, nar aqgeu ngae ya lar-eu la, heulof ghae-eu ngaeqtaq mya lawr. Teumirnae, aqyawf ngae paq ngaq uqshoe arsaq saq-aer ngae เสื้อค่าย lawr, เสื้อค่าย mar maqghaq สีชมพู lawr. Nar, khoer aqli deuq gharduq nar beu arcuiv ir heulof ghae gar dur nya laer heulof-aer mya lawr. Aerkhawfni, gaq-eu jeq, gaq-eu jeq laer nar beu, myaqmyaq ni-aq, สีชมพู bae nae noeqmawr mya lawr ngeur mya laq. Gaq-eu jeq laer nar สีชมพู bae noeqmawr mya lawr. Teumirnae, heupov nar, gaqnya-eu zaqguq laer tanrtaq-eu mirnae สีชมพู geuf nga. Teumirnae, barjeq yawqha, aqjox ngae paq nga oe-awr nae aqli deuq nar lawr, oe-awr nae yawjeq maqjeq heupov yadm-awr nae mqpar dm mawf mya laer nar beu yawqha aqnyir jawr nar yawqha aqnyir bif maqngeur nar khawfni, yawqha aqma-anr bif-eu laf, aqma gaq mya deuq laer nae bifnaeq-eu laf laer heulof khawf yajan-a lawr ngeur mya laq. Teumirnae maqngeur nar khawfni tiqghaq navnav สีชมพู dm nae tsaqler nga-aer bae laer iqnan, khoerngae nan hawr siqlar maqsiq-awr saq nya. Teumirnae tiqjeq maqngeur laer aer jeq pyeuf ma lawr. Ok. Narhaq dawq jav ma lor, narhaq dawq jav ma lor. Heugar kar-aer gar nae tafler-awr nae lawr, kar-aer gar tafler-awr nae narhaq-eu dawq jav nar bofdav laf nya mae de. Aerkhawfni heugar baenae ghaq bif-eu gar maqle ur minav-aer, dzeurlaf-eu dawqcar cartaq-euq jawrnan ngae nan lawr, aqdui narhaq-ir khar-euq laer aer jeq pyeuf ma lawr. Yeqsur-euq guirmaf juq-or. Yeqsur-euq guirmaf juq-or, Yeqsur gharduq tur-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nar bisur mir lawr de. Muiq-eu dawqcawq ir ngae, keuv guirmaf-anr yawsheu ghae, yawqghaq navghaq le-awr nae yawsanr par byanlar mae. Yeqsur-euq guirmaf juq-or, darpaeq tersar narhaq, guirmaf maqmar-anr deuq-iq iqnan Kali ghaq mae. Guirmaf maqmar-anr deuq ngae, Sanqpaq jawrpaw jawrlaf, muiq-eu jeq-anr yamawr khawf laejae-awr guirdeuv-awq. Yeqsur-euq guirmaf juq-or, Yeqsur-euq ghaq-anr ghoe, tsawrhaq-euq ghaq jawr-ir nya, yawqha ghaq-anr taqghoe. Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf-euq keuka pi, Miqyaer bi mr-eu lof-aer yawmuiq paq-aer mr ghae. Yeqsur-euq guirmaf juq-or, ghawqmyanr maqya deur-a. Iqnan yadeur cae cae khawfni shawq ghaqler-eu mae. Ghaqler-eu tsawrhaq dawqtawv shuir ur khawf bilar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya uvlanr mae. Ghaqler-eu tsawrhaq dawqtawv shuir ur khawf bilar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya uvlanr mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya sarkir jmqluf-eu, yawtsaev sarkir jmqluf-eu, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, arnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Noeqma bawni daef-awr, yamlawr dawqtawv-eu Miqyaer, aqdanq bae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smr teq Miqyaer, Aqda saqlaq zaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf jaqshir lof-aer le-eu mae. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu deuq mae. Ngaq-euq nuima saqlaq nae nawq jaceuq. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu deuq mae. Ngaq-euq nuima saqlaq nae nawq jaceuq. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq Miqyaer. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngaq Miqyaer. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq, baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Ngaq nae nawr jawrluf, tiqjeq poeq-eu maqgeur, tiqjeq muiq-eu maqdur, tiqjeq maqciq tae nya. Ngaq nae jawrluf laf, nawq gaqjeq baqdanae ngaq nuima parlar-awr, gaqgaq jeq byovjir-awr, ngaq nuima tmq byov yaer nya. Ngaq nae jawrnaeq laf-eu, yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Jawrzaq heusar tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef jeq baqdanae, ngaq nuima parlar-awr, baqgaq jeq byovjir-awr, ngaq nuima tmq byov-aer nya. Ngar nae jawr naeqlaf, yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Jawrzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr nae lar. Ngaq nae jawr naeqlaf. Heugar nawr jawr-eu byaerdzaeni bisiq lar lar-awq. Nawmaf-euq yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeq lar-awq. Heugar nawr jawr-eu byaerdzaeni bisiq lar lar-awq. Nawmaf-euq yawshaef khanqsaer-anr bimawr naeq lar-awq. Yawshawr saflar-or, nawq-anr hageuf ma. Jawrzaq heu tsanr tiqbyan jawrle-awq. Yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-awq. Ngaq nae nawr jawr-eu bisiq bimawr naeq lar. Ngaq nae jawr naeqlaf. Ngaq nae jawr naeqlaf. Aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngar Yeqsur-anr ghoe-awr daef ma. Aqkar yawmuiq yawdoer lawrkhawf ni, ngar maqguv daefzir lawrnaeq-awr, Yeqsur-anr jawrshaq tae ma. Shaqzanq aqjeq yamawr maqsiq, yawmuiq yawdoer maqaer nya. Mawrmawf-eu jeq noeqtmq taq lof-aer maqjav-euq paq lawr. Aqkar ngar shaqzanq yamawr khawf ni, ngar iqnan lof-aer dzeur-ir nya ni, ngar Yeqsur-anr ghoe-awr daef ma. Aqkar Yeqsur-anr jaceuq tae ma. Lawq, heukhawf ni dawqtsanr myav bymr mawr lawq. Aqkar jeq pyeuflar khawf ni maqguv jer lawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma te, yawqha navluf dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma te. Yayo laer nga lawr, yayo สวัสดีนะคะ Ok, aryamq tsaqlar nga lawq. Nar, heugar ghaq bif gar civ maqle ur minav-aer lawr, heugar baenae hawlar ma. Aqsur aqsur aqlar ur taq nga laer, aryumr jaer, nar, miqseur, dawqcawq puq ma te. Yawqha navluf dawqcawq puq ma te. Iqnan ngaq nae หัวข้อตั้งถาม-eu lawq, หัวข้อตั้งถาม-eu nar, aqcawq-anr nuigaq anr-awr nuijan anr-awr anr-awq laer nga lawq. Ok. Aqcawq-anr nuigaq anr-awr nuijan anr-awq laer tov lof-aer daqtaq ma-ar lawq ngar khawf ni. Yawmyaf nar mq nga, ngar barjeq 12 nar taef, 12 nar taef tmq mya mya maqmya-ar lawq. Teumirnae maqle ur minav-aer lawr. Heukawv nar beu aqcawq-anr nuima taq-eu nuijan anr-awr, nuijan aqjox, aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr nuijan anr paq nga mq nga nar khawf ni, aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr gaq paq nga mq nga nar khawf ni, aqcawq-anr nuijan anr paq-aer aqjox yadaef-eu la, aqjox yajanr-eu la laer aer-eu gar tafler-awr nae lawr, dzawgeuf lar ma-ar lawq. Maqle ur minav-aer guiqlanq tiqpov sar ma-ar lawq. Shaqgaqnya taqmiq-awr guiqlanq duidui mya taqmiq-awr haeq aryamq yataq-awr nae, nawq-euq maeqshi lar-awr nae nawq-anr yajaceuq lar-awr, nawq-euq dawq yangaeq ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, yawshawr jeq bipyeuf-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf nyani khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawq laflaf khoer anaeq ma te. Yangaeq yator yawjeq navluf nawq-anr nae oe-eu mae laer jan lof-aer Aqda Miqyaer-or, ya narhaq-eu yawqghaq navluf khawf ni ghaq yurgeuf-awr nae ghofler nyani khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr janrnaeq mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, jeq navluf nawq laflaf khoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Ok. Ngar hawq-eu Jarlif ardeuv, Jarlif ardeuv, 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 7 geuf taq-a lawq jeq nga laer nar, gaq-eu jeq-aq dawqtawvluf-anr or coer-awr, dawqtawvluf-euq lafkhoer jancoer-eu uqtaf, dawqtawvluf-euq lafkhoer noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae jeq. Jarlif ardeuv deuv khawf ni yawduir mar muiq-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae lawq. Myaqmyaq ni heugar baenae aertaq-euq nar jeq laer, gaq-eu jeq-aq jeq, dawqtawvluf-anr or coer-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer jancoer-eu uqtaf, dawqtawvluf-eu lafkhoer noeqtmq coer-awr, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae jeq. เอาง่ายๆ คือ ภาษาไทย nar beu laer mya lawq. ภาษาไทย nar, jawr le, jawr ngir-aq teu, ภาษาไทย tiqjeq maqngeur-a lawq. Ok, tiqjeq maqngeur. Daq coer or coer, aqgeu deuq nae lar ngaq nar, gaq-eu mirnae, aqyawfnyir deuq-or, gaq-eu mirnae daq coer or coer nga-ar lawq. Maqgaq lawnmr-aq aqzawr daq coer or coer-a lawq. Yawjeq majeq dzeurlaf ngae, heugar baenae heu nar beu yawtawv yamq taef nga lawq. Ngaqma ngaqda nae bardzaq-awr nae nga pyaq yaq ngaq ghaq jawr-aer lawq. Aqyuif aqnyir laer-anr lawq, ngar ngaq nyir oeq ghaq jawr-aer ngar yif saq ghaq nar, yawmyaq pov cae dzaq heulof ghae lar ngae lawq. Maqdaq coer ni khawf ni pyeuflar taef-a ngaqma lawr. Aerkhawf ni, aqyawf ya ngoer-eu khawf ni, aqyawf ngoer-eu khawf ni yamawr mae de. Aqyawf ngoer-eu khawf yamawr mae. Aerkhawf ni, yawmyaq pov daq coer or coer-eu heulof-aer bidaeq heulof-aer bingaeq-eu lawr khawfni, ngamaf-anr gaq-eu baqdanae lawr, ir lawnmr ir nya taf-aer khawfni ngamaf-anr gaq-eu baqdanae maqir ni daq coer or coer nga laer heugar nae mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu nga arlawq. Ok, ircaf ghae ma. Heugar baenae narhaq-eu, aqcawq-anr nuigaq hawr-eu nuijan aqjeq ghae-eu aqjox-aer ya anr-eu la jeq. Aqjeq mirnae ya anr jeq nya aqyuif aqnyir deuq. Tsawrhaq tiq ghaq-anr gaqma gaqmir-a, maqngeur nar khawfni ngar nawq-anr nuijan anr ma de laer ngaeqdov laf-eu heu lawr yawawq mir-a laq. Tiq ghaq navnav maqawq paq-awr gaqmir-awr de laer aer-eu heudawq-awr caev aerkeuv lef nar de, aerkeuv lef nar ngaq gharduq khawf yawduir ma-aer saq lawnmr-aq maqsaq ya aerkhawfni, heulof-aer bi janrdov laf-eu laer aer-eu heu lawr, tov tiqjeq ghae mir-a ngaq gharduq khawfni lawr. Aerkhawfni jan ma de, jan coer ma de, jan mir-a laer aer-eu heu beu, yawqghaq navluf ngaer ngar laer ngaeq nya mir-a lawr ngeur mir-a. Aerkhawfni nuima lafkhoer nae jan mir-a laer khoerghaq-anr baenae aerdov-eu khoer-aq paqma dirni ya jan-a aqyuif aqnyir deuq. Yawjeq majeq maqjan gar jan mir-a laer nar beu khoer beu jaqmyawf mir-a lawr ngeur mir-a. Aqjeq nga laer nar heugar baenae yawjeq majeq gar tiqkov lof-aer ya mr taf nga. Gar tiqkov lof-aer ya mr taf ngae tiqjawr tiq ghaq tirghaq nuijan ya anr mae lawr ngeur ma. Tiq ghaq tirghaq nuijan ya anr-eu khoer, yawjeq majeq ngaq ghaq jawrgar tiq ghaq tiqjeq ya janr-aq, nar-aq, tiq ghaq tiqjeq ya janr-eu khoer paqma dirni nuijan ya anr nga. Nuijan maqanr lar nar, nuima ภาษาไทย nar beu ระแวง laer nga lawr, ระแวง ngaq jeq nga laer nar, or gar tiqjeqpaq, gar tiqjeqpaq mrpyeuf ma laer ngae tiqjawr tsawrhaq yawmyaq ghaq naeq-aer ya mr-eu baqdanae, or khoerghaq janrnya mae laf ler, khoerghaq janrnya mae laf ler, khoerghaq janrnya mae laf ler laer nuinoeq tov lof urlar-euq nar lawr, nuinoeq tov lof ur nar gar tiqjeqpaq mrdov laf-eu laer aer ngae khoer, mrdov laf khoer yawshaq nga aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nar, maqjan mirnae lawr, maqjan-eu lafkhoer gaq-eu jeq khoer maqdov lar mir-a lawr. Nawr gaq lawr nar jan yawduq baw-eu ngeur ma. Teumirnae gar tiqjeqpaq mrdov laf-eu laer ngae tiqjawr nuijan ya anr nga. Nuijan ya anr nga nar, sharnoeq hawsher nar ธุรกิจ yawjeq majeq Apple laf yawmyaq jeq lawr heulof ghae-eu tsawrhaq teu lawr janrdov laf-eu laer aer ngae tiqjawr aqyawfmaf khawfni ต้องมีพนักงานที่เชี่ยวชาญ พนักงานที่รู้งาน gar siqnya nar, gar mrcawq lawr gar mrcawq, gar khoerjeq-eu baenae siqnya nar, gar khoer hmq baenae siqnya nar, gar khoer hmq baenae gaq-eu tsawrhaq tiqkov lof-aer jawr nae nuijan anr-eu baqdanae tiqjeqpaq janrdov laf nya nga. Uqshoe aer lof-aer Apple, โทรศัพท์ Apple lawr, โทรศัพท์ Apple heu lawr, โด่งดังใช่ไหม yawqgar navluf jav mya lawr, yawqghaq navluf geuf mya lawr ngeur mya laq. Or iPhone 13 dovlar ngaq-aer, iPhone 14 dovlar ngaq-aer laer lawr, iPhone 15 dovlar ngaq-aer laer lawr, ตื่นเต้น mya lawr. Aqjeq mirnae ตื่นเต้น nar, geufmawf mirnae lawr, or yawcar nga. Maqngeur nar khawfni aqyawf-euq เครื่องมือ khoer or สะดวกสบาย yawmyaq jeq tiqghaq navnav Apple maqcawr nga, tiqghaq navnav aqjeq-a Samsung laq, maqngeur nar khawfni Oppo laq, Vivo laq laer yawmyaq jeq jav mya lawr aqyuif aqnyir deuq. Khoer khawfni heu tiv-anr jawrlar ni-aq, tiqghaq tirghaq gar mr taf-eu tsawrhaq deuq nae nuijan ya anr coer nga. Nawr ngaq-euq gar mrlar sawq nar, ngaq-euq gar heu maqlawr เลียนแบบ ba-awr. Yawjeq majeq ลอกเลียนแบบ sawq nar lawr, heu hmq nae-aer caw ir nga aqyuif aqnyir deuq. Haiq laer dur ir nga, dur ir sawq nar, or ngaq-euq logo gar nae aqjeq mirnae nawq-euq logo pyeuf-ir-aq, heulof-aer ghae-eu jeq pyeuf javlar nga, nuijan maqanr nar lawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawjeq majeq uqshoe aer lof-aer gar tiqjeqpaq mrdov laf laer aer ngae, tiqghaq tirghaq nuijan ya anr nga laer tiqghaq tirghaq nuijan anr-eu lafkhoer heugar naeq lawr gaq-eu jeq mawrlar. Aqjeq mirnae gaq-eu jeq aqjox mawrlar nga laer nar, nawr yawjeq majeq Heulof ghae-eu jeq-anr baenae maqjanr nya nya, heulof ghae-eu jeq-anr maqjanr nya nya nar, tiqghaq tirghaq yangaeq cawq ngae tiqjawr ghawqshaq gaq-eu maqngeur nar khawfni gaq-eu gaq dzaeqlar mir-a lawr. Or, heughaq nae gar yamr taf ngae tiqjawr, or, heughaq nyir saq-aer yasiq nya, heughaq-euq nyir saq-aer yasiq nya-eu baqdanae lawr ngeur mir-a. Laer ความเข้าใจ maqngeur nar khawfni ghovshiq ghovshaw nya-eu khoer ur dzaeqlar mir-a lawr. Khoerghaq-euq garkawv lawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer yamr taf-awr nae nuijan anr-eu lafkhoer gaqnya dzaeqlar nga. Khoermirnae lawr, teumirnae yawmyav ghaq yawmyav gar, gar tiqkawv lof mr taf ma laer ngae tiqjawr huiqmawf mawrmawf-eu yawmyav gar jav. Ngar nya dzaeq-eu beu, ngar nya dzaeq mirnae, ngeubaf khawfni ngar ya myaq dzaeq-eu beu. Maqngeur nar khawfni ngar nya dzaeq mirnae, ngar hawqnar-euq dawqpae yajawr-eu beu laer yawmyav jeq jav, yawmyav jeq jav mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq-aq, gar tiqkawv lof mr taf ngae-aq, nuijan teu ya anr nga, jan lafkhoer gaq-eu jeq khoer dovlar nga nar, aqyuif aqnyir deuq. Ok, irtsaf ghae ma arlawq. Aqjeq nga laer nar, nuigaq anr-awr nuijan anrnya ni heudeuq taqngaer jeq, aqyuif aqnyir deuq. Taqngaer jeq le, aqjeq nga tiv. Yawqghaq navluf tiqjeqpaq pyeufmawf-eu mae jeq, aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq navluf tiqjeqpaq pyeufmawf-eu mae laer ngae tiqjawr, ง่ายๆ สบายๆ laer noeq nar, aqjox nga laer nar, yawqghaq navluf tiqghaq navnav คุณหมอ pyeufmawf maqsiq lawr. Tiqghaq navnav yawqyaq tir ngae aqduimaf baenae คุณครู deuq narhaq lar mae lawr. โตขึ้นมาหนูอยากเป็นอะไรคะ Huiqlar nar nawr aqjeq pyeufmawf nya laer nar beu, heudeuq nae maqcaev dzeur nya mae lawr. Aqjeq nga nar tif nar beu คุณหมอ, nyiq nar beu คุณครู, smr nar beu ทหาร laer nga lawr. Aqkaq dawq nar yaer laer laq. Teu dzerdzaq mirnae, heu smr jeq nae maqcaev dzeur nya. Tiqghaq navnav narlawr pyeufmawf, tiqghaq navnav narbae pyeufmawf, heu nar beu yawqha pyeufmawf-eu gar nae ir mya lawr. Ngeur mir-aq, heugar baenae kawr noeq baenae aertaq nar, yawqghaq navluf tiqjeqpaq pyeufmawf-eu mae laer aer nga, aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq navluf, ngaq gharduq nar yawmyav jeq pyeufmawf nya. Aqjeq, narlawr khawf pyeufmawf, narsardaev khawf pyeufmawf, narbae khawf pyeufmawf, yawmyav jeq pyeufmawf nya ngaq gharduq khawf nae lawr. Aerkhawf ni tsawrhaq yawqha khoermyav khoermyav myav-aer pyeufmawf-awr nae tiqjeq maqmr pyeuf nar khawf ni tiqjeq gardanr maqtsoeq beu lawr. Aerkhawf ni hawlar ma. Yawjeq majeq mawq-awr pyeuf-eu teu lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawfmaf mawq-awr ku ทหาร teu lawr. Heulof ghae-eu tsawrhaq heu tif-anr jawrlarni aqjeq yajanr, aqjox arnavni saq-awr nae arnavni yajanr nga laer hawlar ma. Aqyawfmaf uqcif nanghanr maqaer, parduq baf-awr nae yagui-aq, aqyuif aqnyir deuq. Heu tif-anr jawrlarni de. Heu tif-anr jawrlarni pyur khawfni yajir, uqduq saqmawf-anr khawfni aqjeq-a, parduq taer ya ur, aqyuf khawf maqya yuf, tiqghaq navnav-anr jeq aqcawq lof maqnya laer siqnya mirnae yuf khawf maqya yuf, nuitaeq taq-awr nae gui-eu yawmyav jeq. Nar aqjeq nga, mawq-awr pyeuf ir-eu gharduq, arcuiv lepae maqaer, lepae maqaer, lepae maqaer, lepae maqaer laer noeqnoeq-aer laejae duidui nga. Nar aqyawfmaf khoer janr-eu khoer-aq aqjeq nga laer nar, aqjeq nga laer nar, yawf gardanr coeqmawf mirnae lawr. Aermawf-eu jeq-aq, yagaq nae saqta lof-aer aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae ghoer yawnya nga de laer bisiq nya, bi caw mawf maqngeur nar khawfni, bi yawmuiq nga laer teu dzerdzaq mirnae bi ngaeqnaeq mawf-eu lawr nar, aqcawq maqeu myavnuiv lafkhoer, aqcawq maqeu mawrdo, aqcawq maqeu garkawv lafkhoer jawr ir mawf-eu lawr. Yawjeq majeq, ur-ir maqlir ba jawr nae, aqjox ngae paq nga, kmq-awr pyeufnmq mae laer aernar beu gaq khof lar ngae-aq, tov tov tiqjeq ghae mya lawr, gardanr coeq mawf-eu lawr. Tiqjeq paq-eu gharduq gardanr coeq mawf-eu lawr. Gardanr coeq nga laer bi haw mawf-eu, bi jan mawf-eu, bi noeq mawf-eu lawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyawfmaf nmr ni, sanqbof gui maqngeur nar khawfni, yawmyaq jeq janr nga. Tsawrhaqzaq khawfni myaqmyaq ni khoerdeuq taqngaeq keuv, aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf noeq-eu gar sharnoeq sharsawr haw teunav nar maqkeuv ir khawf ni lawr. Or laer, tiqjeqpaq yawqhar yawqha nuima maqlar nar beu, ngar hawtaq de laer, hawtaq de ngar janr haw naeq nya. Khoerkhawf ni aqjeq nga nar aqcawq nae bi haw muiq mawf, maqbi haw teq mawf mirnae lawr. Laejae ngaq nar, tiqghaq navnav ardzaeq laejae dzeur-eu baqdanae yawqha nae noeq lof maqlar ngae tiqjawr nuima cawv nuima nar yawmyaq jeq pyeuf-ir nya nga yaqnyir deuq. Teumirnae ngar aer-eu jeq-aq, aermawf-eu jeq-aq, gardanr coeq mawf-aq ngeur mae. Aerkhawf ni ardzaeq-aer maqbi dzeur-ir ni lawr. Yawqha nuikhanr maqbi pyeuf-ir ni, yawqha-euq nuima maqbi pyeuf-ir ni, euq ความสำเร็จ khoer yanya ni, ardzaeq-aer maqbi pyeuf-ir ni lawr, yawqha nuikhanr maqbi pyeuf-ir ni, ความสำเร็จ khoer yanya ni, yawqha khar ghaenya-eu lof-aer janr nae-euq janrnya nar-aq, laqkhaq cawcaer yawqha yawqha lafsawq bif heu jirdzaq mirnae yadzanr nga yaqnyir deuq. Teumirnae yawmyaq ghaq beu maqsiq-awr tiqghaq navnav ardzaeq-aer aqcawq maeqshi jawrmawf-eu baqdanae yawmyaq jeq janr-ir nymr nar beu, aqjeq-a, navnga pyeuf mawf nar, heujeq yayaeq heujeq yayaeq laer yawmyaq jeq jav mya lawr yaqnyir deuq. Aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer khawf ni byacaevni aertaq maeq lawr, yawqha-euq aqjeq-a, aqduimaf-euq mawrdo ghaq Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf-eu baqdanae, lavnar lavcaev lav-eu lof ghae ngae-aq, Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma baenae lavpyaeq lof dur-eu nga laer heulof-aer khawfni ur mae lawr. Teumirnae yawqha-euq nuinoeq nuima ardzaeq-aer maqbi pyeuf ni, tiqjeqpaq gardanr coeq mawf nar-aq, tsaqtsaq ni yajanr nga laer heulof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma lawq. Ok, nyiq jeq tiqjeq lawq. Aqjeq nga laer nar, nawr arnavni nya-eu khawf, aqcawq-anr maqnoeq poeq nya nar, aqcawq nawq-anr maqnoeq muiq-a jeq yaqnyir deuq. หัวข้อ nae de, หัวข้อ nae taef-aer khawfni ir mya. Aqjeq nga, nawr aqcawq-anr baenae, nawr arnavni nya-eu khawf lawr, aqcawq-anr baenae maqhaw poeq maqhaw muiq naeq nar, aqcawq khawfni nawq-anr maqhaw poeq maqhaw muiq naeqlaf jeq. Aqyuif aqnyir deuq, nawr heubeu yawnya nae maqtaf, nawr dzaq-eu jeq jav ngae aqcawq-anr maqbif nar, aqcawq dzaq-eu jeq jav ngae aqduimaf-anr maqbif naeqlaf. Heu nar beu zaqyaq tir deuq baenae maeqnaeq mya lawr, aqduimaf yawdzanr navluf ngeur mya, แบ่งปัน laer, aqcawq-anr khawfni bi laer tov lof-aer maeqnaeq mya lawr ngeur mya. Nar yawjeq majeq gar mr nae tafler nar, nawr yawnya-awr nae nawr aqyawfmaf-anr maqcawba naeq nar, nawr maqnya-eu jeq-anr nawr shaq ngae aqcawqmaf nawq-anr maqcawba naeqlaf. Heu khawfni tiqjeq de. Nar, aqjeq nga laer nar, heulof ghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer jawr taf-eu laer aer-eu yawshaq nga. Uqshoe ardanq bae-eu jeq nar ngar aqjeq nae yawdawv yaf laer, ความสำเร็จ nae-awr, yawnya yaw jawrgor taq-eu jeq-anr nae aqcawq-euq maeqshi gardanr coeq mawf-eu baqdanae khoerjeq heujeq janr. Nar-aq gardanr coeq ir-awr nae or yawgor tiv-anr yajawr ngae tiqjawr, yawnya ma laer aer-eu baqdanae lawr. Yawqha geufmawf yawqha janrmawf-eu lof-aer janrnaeq-eu lawr. ภาษาไทย nar เย่อหยิ่ง laer nga lawr. เย่อหยิ่ง yawqha nya-eu jeq-anr baenae maqtawq ni lawr. Nuima maqtaq ni, nuima huiq-eu lafkhoer, heulof-aer ngaeqmawf, heulof-aer ngaeqmawf, heujeq ngaeqnaeq, heujeq ngaeqnaeq, yawmyaq jeq. Aqgeu deuq nae siqlar nga nar, nawr yawgor tiv-anr jawr nar, nawq-anr lawqhaw-eu jeq byacaevni siqlar-eu aqgeu deuq nae nga nar, nawq-euq aryaq geuf gar nae, aryaq maqngeur de, เวลา maqngeur, arnar geuf gar nae, nawr ngaeq-aer jawrgor nar, nawq-euq arnar khoer ngaeq-aer myaq-eu baqdanae nawr khargeuf mawf-eu lof-aer geuf nar, nawq-euq daefzir lafkhoer nawq nae arnavni jawrgor taq khawfni yawngaef taef mae, aqyuif aqnyir deuq. Hawsher, yawgor ma laer noeq-eu baqdanae, yawhuiq ma laer noeq-eu baqdanae aqjeq khawfni janrnya-eu, aqjeq khawfni janr-eu. Aerkhawfni siqnya ma, arsaq saqlar ngae, nawr aqcawq maeqshi yawgor ma, yawhuiq ma, yawnya ma laer noeq-eu khawf, arsaq saqlar ngae nawr Miqyaer-euq maeqshi tirteulof-aer pyeuf-a. Yawnyir pyeuf-a nawr. Aerkhawf ni, nawr jawrgor taq-awr, nuima taq-eu lafkhoer nuima maqhuiq ni lawr, nuima maqhuiq ni nawqnae nya-eu jeq, nawqnae pyeuf-eu jeq, nawqnae mrdov laf-eu jeq yawqjeq navluf aqcawq-anr baenae cawba-awr, aqcawq-anr baenae khar cawba nyani cawba ngae tiqjawr, arsaq saqlar ngae-a Miqyaer dawq-anr baenae ciqhuiq naeqlaf mae. Teudawq yawdur mar yaler nya ngaq baenae aqjeq nga laer nar haiq laer ngae-a, aqcawq-eu maeqshi yawhuiq dzanrgeuf nar, Miqyaer-euq maeqshi nawr-aq, yawnyir mae, yawtir mae, yawzaq mae. Aerkhawf ni nawr nuima taq-eu lafkhoer nuima tawq, ใจถ่อม lafkhoer lawr. Aqcawq maeqshi yawzaq, arnawr arnavni gor-awr nae arnav nya ma laer aerkhawf ni, nuima taq-eu lafkhoer ngaeq-awr mr ngae tiqjawr, Miqyaer arsaq saqlar ngae nawq baenae ciqhuiq naeq ma laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae nuima-anr nae tafler-awr nae lawr, nuima-anr nae tafler nae yawdur mar yajawr-a lawq. Heu taerkawv ni maqjir-a. Heu nar beu yawqha nya-awr nae yawqha pyeufmawf-eu jeq-anr pyeuf-awr nae, dzeurlaf ngae yawqha nae shaq-eu jeq-anr baenae maqnoeq keuv nya-awr nae, aqcawq-anr baenae khaeqnaeq khavnaeq yawqha kharjanr mawf le janrnaeq-eu heu-aq, dzeurlaf ngae nawq nae, uqcif paw yufkav taq-awr nae, uqcif paw maqyufkav ni guigui-aer jawr-eu-a yawf ngaeq taef mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nuima taq-eu lafkhoer nuijan ya anr nga. Heu nar beu, nuijan maqanr mirnae heulof pyeuf-ir nga lawq. Ngeur mae-aq, nuijan maqanr mirnae, yawqha nae khar geuf mawf-eu khar pyeuf mawf-eu tiqghaq-iq ngaq lof-aer maqnya de laer lawr. Teujeq dzaq-anr baenae anr-eu baqdanae, nuijan tawrlor anr-eu baqdanae heulof pyeuf-ir nga. Teumirnae tiqghaq navnav iqnymr, maqsiq maqnoeq maqdur kaq-aer ngar tawrlor pyeufluf nya laer nar, noeqpov noeqpar-awq. Noeqpov noeqpar-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer ghae ghae-aer taqpar jawr. Heulof-aer ghae ghae-aer taqpar jawr. Yawqhar yawqha deuq taef-a. Nar smr jeq tiqjeq ir ma. Smr jeq tiqjeq nar jeq nga laer nar, yawqghaq navluf tiqghaq paq-anr mawf-eu mae jeq. Uqshoe nar beu, yawqghaq navluf tiqjeqpaq-anr mawf-eu mae. Tiqjeqpaq-anr de. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu, nawr arnavni nya khawf aqcawq-anr maqnoeq poeq nya nar, aqcawq nawq-anr maqnoeq muiq-a. Smr jeq tiqjeq, yawqghaq navluf tiqghaq paq-anr mawf-eu mae. ทุกคนต้องการคนใดคนหนึ่ง หรือว่าหนึ่งคนอะไรแบบนี้เนาะ Heulof-aer nga. Aqjeq nga laer nar, yawqghaq navluf gardzaq garkawv jav ngae lawr. Uqshoe banaeq oe tsaf ma de. Yawqha-euq nuima taergeuf-awr nae, yawqha-euq nuinoeq taergeuf-eu baqdanae cawq maqngeur nar, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq caevghawq nga. Ghoer teughaq tov lof ghae-a de, heulof ghae-a de, heulof ghae-a de laer tov lof ngaeqtsaf ngaeqtsaf ir-awr nae ghawq ir nga tiqghaq tiqghaq-aer. Nar heulof ghae ngae tiqjawr ghawqshar shaq-aer ghae lar-euq maqngeur nya. Ghawqshar shaq-aer ghae lar. Nar heulof ghae ngae, aqdui tsawrhaq tiqghaq paq-anr baenae mawf-a laer heugar baenae aertaq-euq lof-aer geufmawf-a. Loq-a de, maqloq maqngeur-a. Tiqghaq taef jawr lawnmr-aq, tsawrhaq armuir arsaer ghaq maqpar jawr khawf-a ngar heugar beu ngeur mae-aq. Maqngeur-a. Tiqghaq paq-anr loq-a. Aqjeq mirnae loq nga. Aqjeq mirnae loq nga. Tiqghaq taef jawr nar, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq maqmr nya nar, tiqghaq paq-aer jeq shirgar khawfni keuv-a. Aqjeq mirnae, ภาษาไทย nar beu โรคซึมเศร้า laer aer nga lawq. Heulof ghae-eu jeq urlar nya nga. Yawqha-euq baqdanae, yawqha-euq dzeurlaf ngae pyeuf-eu baqdanae lawr, โรคซึมเศร้า pyeuf ir nya nga. โรคซึมเศร้า heu aqjeq nga laer nar, yawqhar yawqha noeq, yawqhar yawqha noeqdoer, yawqhar yawqha ghawqshaq shaq-aer ghae, yawqha yawqha heulof ghae heulof ghae, yawmyaq jeq noeq nga. Tiqghaq taef-aer jawr nar jeq shir paq-aer khawfni ghae lar laer shir ma de laer khawfni tov lof ghae-eu jeq jav nga aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni, heugar baenae tiqghaq paq loq-a laer aer ngae tiqjawr aqyuif aqnyir deuq, aqjeq mirnae loq nga. Aqdui ngaeqdov ngae, ngar heulof ghae nya, heulof ghae nya, ngar nuima heulof ghae nya, cawq-or, maqngeur nar khawfni ngar nuima heulof ghae nya aryuif-or, ngar nuima heulof ghae nya aqnyir-or laer, heulof-aer bi dzadov-eu gharduq loq nga aqyuif aqnyir deuq. Heulof-aer bi dzadov-awr nae yawqha nuima lafkhoer ur-eu jeq khoer puirpyaeq-awr nae daefpov daefpar lar nyani, heulof ghae-eu tsawrhaq-anr loq nga. Narhaq naeqlaf-eu tsawrhaq lawr, aqduimaf-anr daeq daeq-aer parsar-anr teuv lar-eu maqngeur lawr aqyuif aqnyir deuq. Narhaq naeqlaf-eu tsawrhaq-anr loq nga. Yawmyaq pov ngeur mir-aq, gardzaq garkawv dovlar ngae, or-e laer tiqjeq maqjanr nya khawfni aqdui dawqpae jawr nae, ngar aqjeq tor nga laer narhaq naeqlaf laer heunar keuvni, heunar keuvni loqlar nya aqyuif aqnyir deuq. Nar-aq, heulof-aer narhaq naeqlaf-awr nae ghaq bif nya-eu tsawrhaq-anr dzaeq par muiq dzaeq nga nar. Aqjeq mirnae nar, khoerghaq aqjox ghae heughaq aqjox ghae laer siqnya-eu baqdanae ghaq biftsaq nya-eu lawr. Yawjeq majeq nawr nuima huiq nga de laer nar beu, nawr nuima huiq nga laer tawvlawr maqngeur-eu lawr. Aerkhawfni, cawq-or caef-or laq maqngeur nar khawfni, aqnyir-or, heulof janr nar aqjox ghae-eu paq la, heulof janr nar aqjox ghae-eu paq nga laer, heulof ghae-eu tsawrhaq loq nga aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq navluf yawqjawr navluf yalaeq-a laer maqngeur-a. Aerkhawfni tiqnan keuvlar ngae, tiqcuf keuvlar ngae, tiqyamq keuvlar ngae, or, par mawf nya laer ngae tiqjawr, dawqpae jawr-eu tsawrhaq maqghovshaw naeqlaf-awr yarkhaq dar naeqlaf nar, par mawf nuima khoer yawpyav yawshaq-aer pyeuf-ir nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae loq-a. Nawq-euq dawqpae jawr tsawrhaq aqnymr aqsurghaq nawq-eu dawqpae jawr, nawr garkawv javluf nar aqsurghaq nawq-eu dawqpae jawr nae nawq-eu narhaq nya-eu, nawq-eu narhaq nya-eu paq nga laer, khoerghaq jawrmir ir khawf-a. Khoerghaq jawrmir ir-awr nae, yawqjeq navluf laer beu maqdzaq jir nya nga lawr. Aerkhawfni yawqha nuima sarlarni yadzaq dov nga. Nar yawqha dzaqdov khoer yawqhar yawqha iqbax pyaeq-eu jeq khawfni pyeuf-eu, iqbax sharpyaeq-eu jeq khawfni, iqbax sharpyaeq-eu jeq khawfni pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae laer tiqkawv lof-aer ngar khawfni yawqjeq navluf dzanr nya jir laer maqngeur. Aerkhawf tiqkawv lof-aer laejae dav ma laer aer-eu jeq pyeuf le-aer lawq. Oeq jeq tiqjeq, oeq jeq tiqjeq nar yawqghaq, ngar beu nymq dzanr taq nga. Oeq jeq tiqjeq, oeq jeq tiqjeq tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba-eu 10 ghaq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba-eu de. Uqshoe nuima nar nuima baw-eu ngae yaq-anr baenae, aqsurghaq maqkaq yawjeq majeq, nawq-eu cawq maqaer, nawq-eu aqnyir maqaer, nuima narluf gar nawr ghaq bif-ir ngae tiqjawr aqyawf ghaq za-awr nae daefpov daefpar nar, aqyawf yawoer lof-aer maqpar daefni, nuima khaqduq ni, nuijan aqjox ngae baq anr-eu lafkhoer lawr, daefpov daefpar nya ma, janr nya ma, mrnya ma laer aer ngae tiqjawr, aqyawf tiq ghaq parlar-eu baqdanae aqyawf 10 ghaq, 20 ghaq, 30 ghaq, ghaq-anr baenae sheuqkhof laf-ir nya nga aqyuif aqnyir deuq. Heugar baenae awr sher, jeq majeq, gar mr tiqkawv lof mrnuq gar tiq ghaq paq beu, or nawr maqnya nga, heulof ghae nga, heulof ghae nga, heulof ghae nga laer, heulof bi aer ngae tiqjawr, nuima nuinyir nyir lar mya lawr. Or-ir ngar beu aqcawq lof maqnya nya, paqma dir ngeur mya, ngeur mya laer. Aerkhawfni aqsurghaq aer nya, aqyawf aqcawq navmaqtser nya-eu maqsiq lawr, ngeur mya. Aerkhawfni aqyawf heulof-aer maqnoeq ni, ghaq bif-eu tsawrhaq aqyawf-anr baenae tiqbyan tiqlof aqyawf-anr baenae ghaq bif-awr nae aqyawf-euq dawqpae jawr nae aqyawf-anr cawba ngae tiqjawr, aqyawf maqnya nya, maqbymr nya, maqgeur nya laer ngae laer noeq-eu khoer nyalar-awr nae aqcawq-anr baenae sheuqghae nya-awr, บริษัท ngae nar khawfni gar nymr-awr aqcawq navmaqtser irjaeq nya-awr nae irmuiq nya nar, arnavni muiq nga aqyuif aqnyir deuq. Ngeur mae-aq? Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, or laer tsawrhaq tiq ghaq taef nga, tsawrhaq tiq ghaq-anr baenae cawba ma laer aer taef maqngeur lawr. Aerkhawfni khoerghaq aqjox dzeur nae daefpov daefpar lar-awr nae ghoflar nya nga laer, heuhmq baenae noeqtmq taq-awr nae le ur-awr nae cawba naeq nar, arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf aqcawq baenae guiqlanq pyeuf-ir naeq nya-eu mae laer heulof-aer jeq pyeufle-a lawq. Ok, par ircaf ma-a lawq. Yaef. Ngaq, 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 ngaq. Ok, ngaq aqjeq nga laer nar, iqnan tiq ghaq paq tiqjeq paq pyeufluf-eu mae jeq. Uqshoe ngaq nae ข้อ 3 baenae aerkeuv lof-aer yawqghaq navluf gardzaq garkawv, yawqha-euq gardzaq garkawv jav-eu mae laer aer ma lawr. Yawqghaq navluf yawqha-euq gardzaq garkawv jav-eu mae laer. Aerkhawfni, gardzaq garkawv jav-eu khoer-aq, aqjeq baqdanae laer gardzaq garkawv jav-eu khoer-aq, yawqha aqcawq-anr baenae maqnarhaq, yawqha-euq nuinoeq tawr geufmawf, yawqha-euq nuinoeq taer bi geufmawf nar, guiqlanq pyeufnaeq laf-eu gar maqhaw khof nya. จนทำให้ aqcawq lawr dawqpae jawr-eu tsawrhaq caevbyov ghae laer lawr. Heulof ghae-eu tsawrhaq yawqha tiq ghaq taer yajawr nga. Nar heu khawfni gardzaq garkawv pyeuf mae laf nar, gardzaq garkawv tiqjeq pyeuf-a daef yaeq nyir dov. Tsawrhaq myaqmyaq ni yawqghaq navluf cawq jawrmawf mae laer ngar jan ma. Cawq maqjawr mawf aqsur aqjawr-aq, tiq ghaq taer jawrmawf aqsur aqjawr-aq ma-aq. Tiq ghaq taer jawrmawf-eu khoer-aq lawr. Yawqha maqngeur nar aqcawq maqlar mr nya mirnae mae. Aqcawq maqlar mr nya mirnae yawqha tiq ghaq taer jawr-eu maqngeur nar khawfni, yawqha aqcawq jawrmir maqle mr nya mirnae yawqha tiq ghaq taer jawr-eu. Heulof nga. Tiq ghaq taer jawrmawf mae laf laer nar maqngeur-aq yawf khawfni lawr. Maqghae nya-eu mirnae, maqghae nya-eu mirnae aqyawf tiq ghaq taer yajawr-eu. Nar yawmuiq paq-aer sharnoeq haw de. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha tiq ghaq taer jawr-eu laer ngae tiqjawr cawq maqjawr. Yawqha dawqpae jawr tsawrhaq khawfni maqjawr mawf. Heu sharnoeq paq-aer ghae-a, sharnoeq paq-aer ghae-a de. Maqngeur lawnmr-euq aqsurghaq maqjawr mawf, cawq maqjawr mawf jawr-a nar ngeur mae laq. Ngar khawfni cawq jawr mawf mya-aer ghaenya lawnmr-aq ngeur mae-aq. Ngar cawq maqjawr laer aer maqngeur-e. Aerkhawfni, aqjox ngae paq nga, yawqjawr navluf laer beu maqngeur nga lawq ngeur mae-aq. Nar yawqghaq navluf cawq jawr mawf laer, yawqghaq navluf cawq jawr mawf mae ta. Cawq-awr laer iqnan heulof de heulof de laer tsafgaq nyani gharduq. Nar tiqghaq navnav uqshoe aer lof-aer cawq maqjawr, cawq maqjawr, cawq maqjawr nar yawqha tiqghaq taer jawr heulof ghae tsawrhaq nar lawr, tiqghaq tiqpaw maqngeur nar tiqpaw maqle ur mirnae mae. Nar heu khawfni uqshoe aer lof-aer yawqghaq navluf ต้องการคนช่วยเหลือ tsawrhaq tiqghaq paq nae bi cawba mawf nga. Tiqghaq taer maqpar baeqler mir-a laer nar tiqghaq paq nae yabi cawba nga. Nar iqnan ngaq nae yurlaf-euq nar, nyiq jeq lawq. Tiq nar beu yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq bi cawba mawf nga. Luivluiv nar maqtaq baqtaq cawba lar ngar taev jawr ma laer aer-eu lawr khawfni, aerkhawf nuima lafkhoer nar, cawba naeqlaf cawba naeqlaf laer heulof ghae nga. Heulof ghae-aq paqma dir ba, nuima maqpan baqdanae lawr taq cawba lar ngar taev jawr nya ma laer heujeq dzaq mirnae dovlar nga. Aerkhawfni nuima lafkhoer nae จิตใต้สำนึก nar lawr, pav lafkhoer paw lawr, cawba naeqlaf laer heudawq ur nga yaqnyir dov. Aqjeq mirnae nar, tiqghaq navnav nuijan khoer bi lavcawv-eu baqdanae, nuigaq khoer bi lavnar-eu baqdanae nuima maqpan peuq-eu laer khawfni jawr nga. Aerkhawf ni tiqghaq nav nav beu, tiqghaq nav nav beu, heulof-aer bipyeuf ir-awq le lawr, heulof bipyeuf ir-awq-eu tiqjeq maqngeur-a, ngar maqbi janr mawf-eu beu taqjanr laer dawrnaq-aer dirnaq-aer lawr, dirnaq-aer tov lof bipyeuf mawf mirnae lawr, tov lof ghae nga. Aerkhawf ni, nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, paqmar dirni, paqmar dirni, Miqyaer-euq cawba-eu jeq yashar-eu nga. Miqyaer-euq cawba-eu jeq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq yashar-eu nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-eu mirnae, Miqyaer-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav mirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-awr aqdui-euq iqbax-eu gharduq kamq shir naeqlaf-eu nar-aq, uqshoe banae laer ja lafkhoer yawqha-euq nuima taergeuf-eu, yawqha-euq nuinoeq taergeuf-eu, heu khawfni aerkeuv lef nar beu, dzeurlaf ngae, aqjeq-a, yawqha-euq aqda aqma heulof-aer nuima paer coer maqngeur nar khawfni heulof ghae-eu tsawrhaq jawr-eu paq lawr. Ngeur mae-aq, heulof ghae-eu tsawrhaq jawr-eu paq lawr. Aerkhawfni, iqnan keuvlar ngae, iqnan keuvlar ngae, aqdui Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Yawshawr Saflar-anr baenae loq nga. Aqjeq mirnae loq-a. Uqshoe aer-eu lof-aer, aqdui-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqdui-anr cawba nya-eu khoer-aq aqjeq nga laer nar, nuima bi sarlarni cawba-eu nya nga. Nuima bi sarlarni cawba nya nga. Aerkhawfni, Miqyaer, Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Yawshawr Saflar aqdui-anr cawba lar ngae tiqjawr, aqjeq nga laer nar, uqshoe aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq tiqtiv cawba naeqlaf-euq nymrpov-aq, Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Yawshawr Saflar aqdui-anr baenae nuima maqsar-eu jircuq ni aqdui-anr baenae nawr tanqshar ngae tiqjawr, aqdui-anr baenae yurdov naeqlaf-eu, nuima maqsar-eu jeq yurdov naeqlaf-eu, maqmuiq-eu jeq yurdov naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu nga. Nar-aq, aqjeq nga siq laer nar, yawqhar yawqha siqduq lar nga nar, ngar beu heulof ghae nya lawr, ngar beu nuima paer coer nya lawr, ngar beu nuinyir nyir coer nya lawr, ngar beu nuima huiq nya lawr laer Miqyaer toeqmaeq naeqlaf nga. Aqbur-or, nawr heulof ghae nga te, nawr yapar nga. Yawmyaq pov guiqlanq bi sharcaw ngae lawr, guiqlanq bi sharcaw ngae yawjeq majeq tiqjeq paq ghae nar, tiqjeq paq ghae nar le, tiqjeq paq ghae nar nuima lafkhoer nae, nuima lafkhoer ghae-eu khoer laer dovlar-eu khoer lawr, dovlar-eu khoer, nawr tov lof ghae nga de laer ngaq-anr baenae bisiq naeqlaf. Nar-aq, heulof nga, gardzaq garkawv jav ngae tiqjawr tanqshar ngae, tanqshar-eu khoer aqjeq mirnae nga laer nar, tif, nawr nuijan ya anr nga. Nawr nuijan maqanr lawnmr-aq maqpar tanqshar. Nyiq, nuigaq ya anr nga. Nuigaq maqanr-awr nuijan maqanr nar, Sanqpaq Yeqsur, Aqda Miqyaer-or, Yawshawr Saflar-awq maqpar tanqshar. Ngeur mae-aq. Aerkhawf ni, nuima lafkhoer, aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Yawshawr Saflar-euq cawba-eu jeq anr-eu baqdanae, jan-eu lafkhoer, gaq-eu lafkhoer tanqshar nga. Nar-aq, yawmyaq pov aqjeq mirnae maqtanqshar-eu nar, yawmyaq pov gardzaq garkawv javlar ngae aqjeq mirnae maqtanqshar nya-eu nar laer ngae tiqjawr, nuijan maqanr coer, aermawf jeq nuijan maqmyaq mirnae lawr, tiqghaq nav nar, nuijan lawflawf laeflaef nuijan tov lof ghae mirnae lawr, povpov lavlav-aer tov lof par ghae mirnae lawr, dzeurlaf ngae ngar sarkir arcuiv kaq mawf mya lawr, aqjeq nga aer nar, ngar dzeurlaf ngae lokeu geufmawf nya laer lawr, lokeu geufmawf nya laer ngaq da-anr baenae aernaeq le nar, aqjeq nga laer nar geufmawf nya laer aer-eu khoer, nuima lafkhoer-aq maqza yar laer ur mae le. Aerkhawf ni, ir-eu lar garma khoer yawmyaq jeq maqpyeuf ler mirnae lawr, aqcawq-euq lokeu taer ya zmq mirnae, aqcawq-euq taer ya geuf mirnae, yawqhar yawqha saqdawr gawqdawr tov tiqjeq ghae mya. Aerkhawf ni tov keuvlar ngae, aqda ngar geufmawf nya laer ngae tiqjawr aqyawfmaf khawfni heugar dawq siq de, heumya ngae dawq siq de, heulof dawq siq de laer heulof aernaeq laf le. Aerkhawf ni ngaq nuima lafkhoer maqpar dawq coer-eu beu lawq, maqdawq coer-eu beu lawq nar, dawqpae jawr tsawrhaq khawfni guiqlanq shar-awq laer mae le, nuijan-anr lafkhoer guiqlanq shar-awq laer. Aerkhawf ni khoerngae yaq-anr maq nuijan maqngeur-eu geufmawf-eu taer ur beu lawq, jan nmr jan ma le bifnaeq mae laer lawr. Aerkhawf ni kawrmar geufmawf-eu nuima anr lawr yaqnyir deuq. Nar bawqdzaq maqtaq ngaq da nae, da-awr laer, baq ngaq par baq yur nae dav ir bawq-awr laer lawr, teu dzerdzaq mirnae lawr. Nar aqyawf khawfni ngaq da khawfni dawq le laer aer mae le, dawq le laer nar ngar maqpar dawq mawf-eu beu lawr, geufmawf-eu geufmawf-eu taer ur beu lawr. Nar dawq le laer kar nar tiqkhof khawf maqbyaer lar-aq ประมาณ shiq shiq yaeq shiq teu kaq mirnae, teumya kaq mae. Aer-iq tiq ghaq lar nae lawr ngaq baenae, lokeu garkawv aqjox-a laer tov lof narhaq lar le. Nar khawfni yaqmae laer lawr laer dzerdzaq nae, nyiqshawq sharpaeq dav ir laer ma laer tov lof aernaeq le. Nar aqyawf khawfni aerlaf mae, taqdav ir laer lawr, tiq ghaq paq nae cawba naeqlaf-eu mae laer lawr. Nar khoerngae yaq-anr baenae, awr laer dzeurlaf ngae ngaq nae heubeu aqjox yangaeq paq nga. Jan ma laf laer nar jan mae. Aerkhawf ni aqjeq nae bi uvlanr taeqtaq nga laer nar, geufmawf-eu tif geufmawf-eu mirnae nar nyiq jeq tiqjeq nar, or, ngar aqcawq-euq maqgeufmawf, aqcawq-euq maqzmq mawf nya laer daeqlaef-eu baqdanae, nar aqsur jeq tiqjeq nar aryaq-anr maqdawq nya-eu baqdanae. Aerkhawf ni arsaq saqlar ngae Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer nga laer bif ma laer aer-eu baqdanae bifnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq-aq heu nar beu ngaq sarkir nga lawr. Ngar aermawf-eu jeq-aq, uqshoe heugar nae aqjeq nga laer nar, Miqyaer, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar-anr baenae tanqshar ngae tiqjawr aqdui nuijan ya anr nga. Nuijan maqanr lawnmr-aq aqdui khawfni maqpar tanqshar mya lawr. Tiqghaq nav nar lawq lawq laer laer tov lof tanqshar khawfni, khoerkhawfni aqyawf-euq nuijan paq lawr. Aerkhawfni nuijan zifdan ni gaq-eu lafkhoer, Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur yawshawr saflar-anr baenae tanqshar ngae tiqjawr aqdui-anr baenae cawba naeqlaf-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf-eu le lawq. Ok, irtsaq ghae ma. 11, nuigaq anr-awr nuijan anr-eu aqjox-aer muiq-eu la jeq. Tsawrhaq tiqghaq-anr baenae gaq-awr, tiqghaq-anr baenae nuijan taq-awr nae nuijan anr-eu khoer-aq aqjox-aer muiq-eu la laer ngae tiqjawr. Tiq, aqcawq-anr nuijan anr-eu tsawrhaq nuima sharjaeq-eu mae jeq. Heu hmq heu hmq nga baenae, aqjeq nga laer nar, dzeurlaf ngae, saqlaqma tiq ghaq nga baenae laer naeqlaf le. Gar tiqjeqpaq bimr ma laer ngae tiqjawr lawr, ngaq maeqpyawq maeqter dovlar mya laer lawr. Nar-aq, khoer-aq yawmuiq yawdoer khawfni aqyawf tiqjeqpaq lawr. Aerkhawfni aqyawf aer-eu nar-aq laer aer-a. Jan mirnae lawr. Jan, jan laer aer-eu khoer-aq, nawr gar mr-eu yawkawr mae, janrnya mae, เรียบร้อย mae laer heu dzerdzaq mae nae aqyawf tov lof aernaeq laf. Nar-aq, or laer ngeur khawf ngeur jeq nya laer tov lof noeq. Tsawrhaq tiq ghaq-anr baenae janrnaeq laf laer shar ngae tiqjawr nuijan ya anr mya lawr. Janrnya mae laer noeq-eu baqdanae nar-aq, heu janrnaeq laf sher laer aer ngae tiqjawr maqjanrnaeq nar, nuima nyir nyir lafkhoer nuima cawv ir mya lawr. Maqjanrnaeq laf nga ghoe laer nuijan tov nav nav anr maqbaw ni laer, janrnya mae laer anr baqda, janrnya mae laer anr, anr lawr khawfni maqjanrnaeq laf-euq mirnae nyir loer mya laer lawr. Tiqghaq nav nar, kiqtav muiq naeqlaf sher laer, kiqtav muiq-eu tsawrhaq baenae ir-awr nae heu pen beu naeqlaf sher laer ngae tiqjawr maqbeu naeq nar beu nuinyir nyir mya lawr. Aerkhawfni beu naeqlaf sher laer khoerghaq, jawrgar ir-eu khoerghaq, khoerghaq baenae lawr, khoerghaq beu nya mirnae nuijan anr lafkhoer khoerghaq jawrmir ir-awr nae beu naeqlaf mae laer shar ir-eu jeq pyeuf nga. Yawjeq majeq maqbeu nya tsawrhaq mirnae shar ir mae laq? Maq. Aqjeq mirnae, yawduq bawni aqyawf heughaq janrnya mae laer siqnya-eu baqdanae, heughaq tsawrmir ir nga. Nar aqyawf yawmuiq-aer janrdov laf nya mae laer siqnya-eu baqdanae, janr-eu baqdanae heughaq tsawrmir ir nga. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, gar tiqjeqpaq bimr ngae tiqjawr, heughaq-anr mirnae daeqdar naeq ma laer ngae tiqjawr, nawr yasiq nya nga, heughaq janrnya mae, heughaq heugar tiv janrnya mae, heulof janrnya mae laer siqnya baqdanae, gar bir-eu, gar bif-eu, biftsaq nya nga aqyawf nyir deuq. Ngamaf khawfni laer ผู้นำ jawr ma de, yawjeq majeq ngamaf media beu ngaq ghaq, oeq ghaq jawrgar, aqyuif shaq ghaq laer gar laer jawr mya lawr. Nar heughaq khawfni gar bif ngae heulof bif, heulof bif-eu bae, heughaq heujeq nya nga, heughaq heujeq nya nga, heughaq heujeq nya-eu mae laer biftsaq nga. Nar heulof bif ngae tiqjawr, aqyuif ghaq nuima sarlar nga nar, nuima sar nga. Aqjeq mirnae, janrnya mae laer jan-eu baqdanae, janrnya mae laer siqnya baqdanae, nuima sar nga aqyuif nyir deuq. Ok, irdzaq ma. Ok, nyiq jeq tiqjeq nar aqjeq nga laer nar, aqdir jan-eu tsawrhaq jan-eu lof-aer mrdov shardov laf-eu mae jeq aqyuif nyir deuq. Aqdir jan-eu tsawrhaq jan-eu lof-aer mrdov shardov laf nya-eu mae. Nuigaq anr-awr nuijan anr-eu aqjox-aer muiq-eu la laer ngae tiqjawr, aqdir jan-eu tsawrhaq jan-eu lof-aer mrdov shardov laf nya-eu mae laer ngae tiqjawr, yawqha tiqghaq uqshoe banae par oe tsaf le nar lawr, tiqghaq paq-aer mirnae bi janr mae laer nga. Khoerghaq janrdov lef, mrdov lef, shardov lef nya nga. Yawmuiq-aer, yawmuiq-aer mrdov lef shardov lef nya nga. Tiqpov nav nar piqpar lar nya mae laq laer nar, laeq lar nya mae, piqpar lar nya mae. Aerkhawfni, aermawf jeq-aq, aqcawq taf-aq aqyawf mrnya dzaeq mirnae yawmuiq-aer mrdov lef nya-eu mae laer aer-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Nar-aq yawqha nae par gaq nar dzaeq, yawqha nae par gaq-awr nae yawqha nae par nya-eu jeq nar dzaeq, par muiqdzaeq-eu maqngeur nya laf aqyuif nyir deuq. Ngeur mya. Teumirnae yawmyaq pov yawqha nae nya-eu jeq-anr maqdar lar nar-eu beu, ghoertuv sartuv taf nae ngar jeq mirnae heulof nya janr laer, heulof tor mya lawr, maqjanr-eu maqngeur gar nae lawr, miqter tor-eu lawr. Aerkhawfni yawqha nae ya-eu jeq, yawqha nae mrnya-eu jeq-anr baenae ya ngae tiqjawr, or-ir laer, yawmuiq mya, yawmuiq mya, yawmuiq mya, yawmuiq mya, yawmuiq mya laer ngaeq mya lawr. Aerkhawfni ngar aermawf-eu jeq-aq, yawqha mrnya maqmrnya khawfni, Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq. Aqjeq mirnae nar, heu-aq, nawq-anr baenae aqjox ngae paq nga, ฝึก jeq pyeuf nga aqyuif nyir deuq. Ok, irtsaq ghae ma. Aqjeq nga laer nar, miqshawr yawzaq dzoer-eu lafkhoer danqdzaq nyani nuijan ya anr-eu mae jeq. Tsawrhaq nyiq ghaq tiqkawv lof-aer jawrtaf ma, tiqkawv lof-aer แต่งงาน ma, tiqkawv lof-aer nymrsanr, nymrdanq danq ma laer ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq nuijan ya anr mae lawr. Ngeur ma, nuijan maqanr lawnmr aqsur-aq แต่งงาน la ngeur ma. Yawlawq nga, yawmuiq nga, yawnya nga laer taef-aer maqngeur. Aerkhawfni nawr teughaq naeq-aer jawr ngae tiqjawr, teughaq naeq-aer jawr-ir ma laer ngae tiqjawr, aqyawf heulof-aer pyeuflar ngae daq coer ma laq? Khoerghaq heulof-aer ghae ngae daq coer ma laq? Heulof-aer yamr ir ngae, yajawr ir ngae daq coer ma laq? Heunav keuv yajan coer nga. Nar-aq, nawr ngae nga laer nawr curlar nar ngar gaq ma laer maqngeur-eu lawr. Ngeur ma, nawr navni cur khawf ngar gaq ma laer maqngeur-eu. Kaq-awq dzeurlaf ngae kaq-awq tiq hmq jav-e. Haeq laer-a jeq. Nawr curlar nar ngar gaq ma, nawr curlar khawfni ngar gaq ma laer teulof-aer aernaeq-aq jeq le aqbur khoerghaq baenae lawr. Nar-aq, aqbur khoerghaq dzaq ngaq, nuicaevni aqli oer le, nuicaevni yaernaeq yaernaeq-aer bidzaq jeq le nar dzaq ngaq nar nuicaevni dzaq ngaq. Dzaq nar-aq, circiv aqbur bur navni tsar-euq maqsiq jeq le. 50 kilo taef jav gar pav 100 dzaeq ir ngaq jeq. Nar-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqli oer le khoerghaq byaerdzae nae yawqghaq yawq-anr jawrpar ir-aq jeq. Nar-aq, heulof-aer, heulof-aer pyeuflar ngae lawr, tiqkawv lof danqdzaq ma laer ngae tiqjawr, ur tov lof-aer curlar khawfni gaq ma laer aer-awr nae tiqkawv lof danqdzaq ir nar beu, Heulof beuq tov nar beuq yawqghaq navluf dawqdzaq-awr nae jawrkhof ghaq nga teu beuq ngeur mae-aq. Maqngeur-a. Ngar aermawf jeq-aq, tiqkawv lof-aer jawr ma, tiqkawv lof-aer jawr taf ma laer ngae tiqjawr, tiqkawv lof-aer danqdzaq-awr nae jawr ma laer ngae tiqjawr, tiqghaq tirghaq nuijan ya anr nga. Nawr heulof maqpar janr mae, heulof maqpar janr mae laer heulof-aer nuijan ya anr nga. Maqpar janr-a, maqpar janr, heulof nuijan ya anr nga aqyuif aqnyir deuq. Heulof nuijan maqanr nar, lawr, taef nga nae jawr nar beu tiqghaq tirghaq ya lavwae saef nga lawr ngeur mae-aq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, heukawv-awr nae khawfni aqyuif aqyawf duimaf-aer huiq-a lawr. Awrkar ircaf ma. Aqjeq nga laer nar, aqjeq nga laer nar, tsawrhaqzaq aqcawq nuijan anr nar, maqmr nya paq-aer laer noeq-eu jeq-anr khawf mrnya lar-eu mae jeq. Ngaer, nuijan anr nar, aqjeq laer dawqcar mr mae lawr. Barma ngeur, barma ngeur, sawsaq lar baqdanae, ngeur mae, nuijan anr nar gawqjawq khawfni aqjeq laer par-ir nya mae laer mae-awr, gawqjawq khawfni par-ir nya mae, gheu par nya mae, lof par nya mae, heulof jav mya lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, maqjanr nya nya, maqjanr nya nya laer aernar lawq, maqjanr nya jeq. Aerkhawfni, janrnya mya, ngaq nmr janrnya mya laer aer-awr nae janr haw ngae tiqjawr, aqcawq lof-aer 100 เปอร์เซ็นต์ maqjanr muiq nya-eu lawr khawfni, เป็นชิ้นเป็นอัน laer janrdov laf nya jeq. Dzeurlaf ngae, bi ter saqnaq-a le. Ngar khawfni tiq ghaq maqjanr maqngeur gar nae lawr, miqter tor-eu lawr. Maqjanr nya nya le, maqngaeq nya nya le laer, heulof ngaeq-eu lawr khawfni lawr, paqma dir noeqcaev-awr nae guiqlanq shar lafkhoer ตื่นเต้น baqdanae, heugar maeqshi paw le-awr nae ตื่นเต้น baqdanae khawfni caev byov jir mae. Aerkhawfni paqma dir janrlar nar, Miqyaer sheuqghae-awr nae Miqyaer cawba naeqlaf-eu mirnae, dzeur-ir nya nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ngar aermawf-eu jeq-aq, tiqghaq nav nav or heu maqjanr nya nya, khoer maqjanr nya nya, maqjanr nya nya laer nuijan tov lof-aer nar maqjanr nya jeq. Aerkhawfni, nawr heu maqjanr nya khawfni ngar laejae haw ma. Laejae haw ma laer nae janr ngae tiqjawr, nuijan heulof anr-eu baqdanae, aqcawq lof-aer 100 เปอร์เซ็นต์ maqanr-eu lawr khawfni, maqanr lawr khawfni pyeufler nya-eu nga laer aer-eu jeq pyeuf-eu le lawr. Arsaq saq-ir dawq. Heugar baenae Jarlif ardeuv deuv-awr nae arsaq saq-ir ma lawr. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaf 19 aqjeq laer aer nga aernar, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf gaq-eu ma jeq. Ngar Miqyaer-anr gaq ma laer tsawrhaq tiq ghaq na aer-eu khawf, aqyawf-euq aqyuif aqnyir-anr muir nar, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mawrluf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nar, aqyawf maqmawr haw-euq Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu la jeq. Jarlif-eu deuv deuv yawdui mar muiq nya-awq. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf gaq-eu ma jeq. Miqyaer aqdui-anr mirnae gaqnaeq laf-eu mirnae, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu tsaq nga, tsaq-eu mae. Miqyaer nawmaf-anr gaqdui dui-aq, Miqyaer ngaq-anr gaqdui dui-aq, Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-aq. Teumirnae aqdui, aqlawr, aqcawq lof-aer barjeq mya lawr, ghae mya lawr. Gaqmya de laer nar, gaqmya de laer ngaeqkhof naeq paq-aer lawr. Miqyaer aqdui-anr baenae yawqnan navluf gaqmya de laer ngae naeqlaf-eu mae. Nar gar baenae par ir tsaef-a nar, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer tsawrhaq tiq ghaq na aer-eu khawf, aqyawf-euq aqyuif aqnyir-anr muir nar-aq, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Ngar ngar-ir laer hmq nar beu aqjeq nga laer nar, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaqmya de, ngar nawq-anr maeqshi nawq-euq garma-anr can ma de laer aer-eu lawr khawf, nanr paw jawr-eu aqyuif aqnyir deuq yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr baenae yaeqbawq saerlu-anr ngaeq-awr, kharja mawf-eu ja-awr, khar ngaeq doer mawf-eu ngaeq-awr, jaqmyawf myawf-awr khoerjeq heujeq janr-eu janrnaeq nar, jaqmyawf nga jeq Miqyaer-anr maeqshi. Teumirnae, heugar baenae par ircaf ngae nar, aqjeq mirnae aernar-aq jeq, aqyawf mawrluf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nya nar, aqyawf maqmawr haw-euq Miqyaer-anr aqjox gaqnya-eu khof deuqlar laer mya-awr. Aermawf jeq-aq, Miqyaer-anr baenae maqgaq nya jeq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr maqgaq nar, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr baenae, yawqjawr navluf mawrmawr-aer jawrluf-eu tsawrhaq-anr baenae maqgaq nya nar, maqmawr haw tsawrhaq-anr, maqmawr haw-euq Aqda Miqyaer-anr baenae aqjox gaqnya-eu la jeq yaeqnyir dov. Ngeur khawf ngeur-a nar, maeqhu paw janrmuiq taq-awr nae narhaq paw yawbuf, yawmyaq ghaq yawqghaq navluf yawmuiq jir nya, yawmuiq jir-a laq laer maqngeur. Yawqghaq navluf laer beu yawqjawr navluf 100% laer beu maqmuiq jir nya nga lawr. Aerkhawf ni Jarlif ardeuv heudeuq aertaq-euq lof-aer, yawqha tiqtiv, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq tiqtiv, Miqyaer tiqtiv, yawqhar yawqha iqbax pyaeq nya-euq lawr khawf, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr iqbax maqpyaeq nya nar, iqbax maqpyaeq naeq nar, Miqyaer-awq ngaq bae iqbax pyaeqnaeq laf sher laer aer-awr nae Miqyaer-anr tanqshar ngae tiqjawr. Khoerkhawf ni yawf ngae. Aerjeq majeq Miqyaer nae aqdui-anr iqbax bipyaeq mawf nga. Aerkhawf aqdui aqcawq mirnae iqbax maqpyaeq naeq ni Miqyaer-anr sharpyaeq-ir nga. Laq. Yawqhar yawqha tiqghaq navnav laer ngaeq-eu paq, yawqha maeqter ya lavsav-awr nae aqcawq mirnae lavsav nyani ya laejae-eu mae. Tsaq mae laf nar tsaq mae. Aerkhawf ni, heugar heu mq nae ciqtsaev-eu geufma lawr. Ciqtsaev-eu jeq geufma lawr. Nar-aq, gaqmya gaqmya, aqda-awr gaqmya, Aqda Miqyaer-awr gaqmya te, gaqmya te laer aer-eu lawr khawf ni, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq maqgaq nar, Aqda Miqyaer-anr jawrgaq nya-eu la laer, Jarlif ardeuv heudeuq aertaq-euq mya lawr. Teumirnae laqlaq ngar ngar heu mq khawf ni nuijan maqanr coer maqdaq coer, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq maqdaq coer-eu baqdanae, Aqda Miqyaer nya ngaq-anr nuijan, nawr heudeuq mirnae nuijan maqdaq coer-eu, ngaq-anr aqjox-aer nuijan pardaq coer lar nya-eu la laer teutirdzaq mirnae ciqtsaev jeq pyeuf mya lawr. Teumirnae iqnan ngaq nae kharngaeq laf-eu yawqjeq navluf yawqha tser mr-eu jeq pyeuf mya lawr. Ngar heulof pyeuf nmr nya la. Maqngeur nar khawf ni ngar aqjox yajanr la. Yawqha pyeufluf nar khawf ni hageuf-awr lavsav-awq. Nar aqcawq pyeufluf nga laer mawr nar khawf ni ghaq bif-awr sheuqkhof laf-awq. Aqyuif aqnyir deuq, yawmyaq ghaq yawmyaq gar jawr-a siq. Nar tiqghaq navnav khawf ni tiqjeq maqsiq maqsur maqghae lof khawf ni jawr nya. Aerkhawf ni heulof ghae tsawrhaq-anr khawf ni aqdui ya cawba naeq-eu mae. Arlawq, ok. Jir mae. Ngeurmya ngaeqkawr mirnae-a laf maqngeur nar khawf ni. Ok. Jir mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawdaef daef-eu laer ngae tiqjawr aqdui yawdaef daef-eu laer nga lawq-a. Aqjeq khawf ni guiqlanq saflar paw, guiqlanq saflar paw khawf ni, mawrdo paw khawf ni shaq-eu laer nar, yawqghaq navluf shaq-eu mae. Yawqghaq navluf garkawv jav mae, yawqghaq navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq garkawv jav mae. Aerkhawf ni tiqghaq tirghaq, tiqghaq tirghaq gardzaq garkawv shawq-eu maqngeur nar khawf ni, kaevkaq-aer lawr, heulof ghae-eu beugar-eu nga. Tiqghaq navnav, ชอบความท้าทาย maqngeur nar khawf tiqghaq navnav ชอบความนุ่มนวล laf aqjeq laf laer khawf ni jav gaq. Teumirnae tiqkawv lof laejae dav ma-awr, tiqkawv lof laejae dav ma. Ngar khawf ni yawqjeq navluf muiqjir laer maqngeur, aerkhawf ni jawr-eu aryamq lafkhoer heulof-aer ngar khawf ni ปรับ luf ma lawq. Ok, ok. Jir ma. Nar-aq, heujawr navtaf jawr parya mawr-a siq. Navtaf jawr nar-aq, yaerdawq nar sardawq ghov nar, saqlaq artanr nae yamawr joer nga. Saqlaq artanr aqyawf khawfni arsaq saq-ir pov paq nar, aqyawf aqjeq maeqlar nga laer รอแล้วก็ติดตามเนาะ Nar-aq, uqshoe aer lof-aer navtaf jawr de, navtaf jawr, navtaf jawr ค่าย AOF lawq, zaqguq-eu yawbui yaq yawqha-euq zaq jawr nar-aq, ghaq bif-awr nae bi oe-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyuif aqnyir deuq, zaq-anr ngae nae Miqyaer-euq dawq nuima lafkhoer ur-ir taq nar-aq, huiqlar ngae lawq, huiqlar ngae, Miqyaer-euq dawq dawqpae, Miqyaer-euq dawq khoer nuima lafkhoer anr-eu baqdanae lawq, Miqyaer tsawrpaw ghoflar-eu laer aer-eu khoer yawawq nga. Dzeurlaf ngae ngar yaqyaf tir ngae lawr, ngaqda barjeq kiqtav beu nar ngar dawqcar car laf laer lawr, uqduq tanqnymr ir mawf laer mya ngaq bae ngeur baf tiq baf yur nae de. Ngeur baf tiq baf yur nae, barjeq Sunday school laer nga lawr, maqdawq nar beu Sunday school ir-awr nae, aqyawfmaf maeq gar larwi ngar lawr, larwi jawr ir-eu lawr, kharnar tiq baf yur-awr nae lawr, heugar yadawq ir-a le nar, aqjeq nga laer nar, 12 siq-anr baenae lafsawq bif-a le nar, aerkhawf ni khawr ma yawduir ma-aer geuf mawf nya nar, ngeur baf maqur nar khawf ni khoerngae baq maqbi le ur-a de, jur mae maqsiq-eu nar, ngeur baf maqur nar khawf maqya le ur laer aerkhawf ni ngeur baf tiq baf ya jav เพื่อที่จะเข้าไปฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Nar dawqcar yawduir ma-aer car coer-a nga laer baenae nar, aqjeq nga laer nar, arcuiv huiqlar nar lawr, heu paw ma meuq, taiq meuq paw oedov nar, huiqlar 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 baqdanae lawr, Miqyaer nae khawf ni ghawq-ir laer nar, ม.3 jawr jir ngae ngaqda Jarlif jawr ir ma laf laer ngae tiqjawr, ngaq-euq nuima lafkhoer, bar nuima lafkhoer anr-eu ลึกๆ ภายในก็คือ อยาก Miqyaer baenae povmawf-eu lawr, nuima khoer ur mirnae noeqtsaev-awr nae yaerbof jawrlar-aer lawr. Teumirnae zaq-anr ngae nae aqyawfmaf-anr baenae ghaq bif-awr nae bi oe-awq, bi oe-awq. Ngeur baf heumya heumya baf jir nga laer maqngeur-eu. Aerkhawf ni ngeur baf heumya jir khawf ni haeq lawr, haeq de gui naeq nya de. Paerkhanq tiq kanr khawf yadzaq nar, aqjeq aqsiq, guiqlanq dawq khawf ya narhaq yawmya jeq heumya heumya taef คุ้ม mae, aqjox janr nae khawf คุ้ม arlawq. Teumirnae aermawf jeq-aq, ghaq bif-awr nae bi oe-awq. Ghaq bif-awr nae bi oe khawf-a, bi oe-awr nae guiqlanq dawq bi narhaq lar-awr, yawjeq majeq ircuf shawrmawf maqngeur nar khawf ni Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu laer aer-eu teu teungae dovlar mae, aqyuif aqnyir deuq. Nar noeqtsaev-awr nae yaerbof jawrlar-aer khawf teungae dovlar mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae laejae-awr nae, heughaq heupaw ir nga laer nar bi oe khawf-a. Teumirnae laejae-awq laer, ghaq bif-awq laer aer-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq, ngar khawf ni lawr. Ok. Tov nar, uqcif yawmuiq de saqlaq ma-awr, Miqyaer bosav guiqlanq ma de, guiqlanq ma de yawqha navluf jawr nae narhaq naeqlaf-euq mirnae lawr nar, narhaq luf ma de jeq lawr. Ok, dawrcawq puq ma-eu uqshoe baqnaeq nga lawq, uqshoe maqya gui mirnae iqbax sarpyaeq ma lawq. Ok, ขอให้พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ ฮาเลลูยา ขอบคุณนะคะ yawqha navluf guiqlanq huiq ma de nar, heujawr navtaf jawr ไลฟ์สด gar yamawr nga lawq, zaqdeuq or arnavni byawq nga, arnavni byawq nga laer ไลฟ์สด naeqlaf mae lawq, ABS 36 ngae nan lof lawq. Ok, teumirnae heugar baenae arsaq saq-ir nar uqshoe video khoer tiqpov par bi haw-awr nae arsaq saq-ir ma. Aqjeq mirnae aernar, tiqghaq navnav nymr hawr lar ur khawf ni jawr, barjeq irdov dzeur nae lar ur khawf ni jawr taef. Aerkhawf ni iqnan nar guiqlanq sharcaw jeq maqbof davlaf-euq mirnae lawr, ngaer ngar laer heugar baenae ngar guiqlanq tiqpov shar-awr nae, heugar baenae lawr, uqshoe video irhmq lawr เชิญชวน irhmq haw-awr nae arsaq saq-ir ma lawq. Ok, guiqlanq shar ma lawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya Aqda Miqyaer-or, haeq nawq aryamq ya-awr nae nawq-euq dawq yangaeq ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer gar anr ir-awr nae, nawr aqyawfmaf-euq nuima-anr baenae gar mr mae laer ngar jan ma. Aqda Miqyaer-or, haeq tiqghaq navnav yawqhar yawqha maqnoeq duq nya-awr maqnoeq siqnya-awr nae daefluf-eu lawr nar, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf baenae yawqhar yawqha bisiq duq nyani Aqda Miqyaer-or, nawr cawba naeqlawq. Aqda Miqyaer-or, haeq tiqghaq navnav nuima paer nuinyir nyir-eu heujeq-anr nae, heujeq nae bi paftawf taeqtaq-eu lawr nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae puirpyaeq ma. Aqda Miqyaer-or, haeq gar hawluf-eu tiqghaq navnav nargawr jeq daqluf lawr nar khawfni Aqda Miqyaer-or, aqkuir nar-eu maqaer, uqmaq nar-eu maqaer, uqduq nar-eu maqaer, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer nawr laf lafkhoer anaeq ma. Nawr-aq nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq laf lafkhoer anaeq ma de. Nymrcif ya narhaq-awr nae jawrluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni nawq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq bifnaeq lawr laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawzuf kav ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, lurghaq yuf kav ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-or, maqmuiq-eu yawsanr jawr nae suqsaq luf nar khawfni Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae deuvdzaeq ma. Aqda Miqyaer yawmaf khoertav nuisar of-eu jeq bif lawr laer shar-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Teumirnae heu รายการ nar lawr, yaerdawq nar-awr sardawq ghoe-awr lawq, navtaf jawr nar saqlaq aqtav nae yamawr joer-eu mae. Arsaq saq ma lawq, heugar nae video heu hmq haw-awr nae arsaq saq ir ma. Yawqha navluf Miqyaer bosav te, guiqlanq huiq ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf zaqguq-eu garkawv nae tafler-awr nae heulof-aer bisiq bigaq lar-euq ma lawr. วันนี้เราสองคนก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องเกี่ยวกับค่ายที่จะถึงนี้นะครับ Aqjeq nga laer aernar, aerma วันที่ 12 nae 15 oeqsiq bala heukhof lafkhoer ngaq ha heugar aerma yaerdawq khawqnymr bae zaqguq yawbui dzanr-eu jav ma lawr. เราจะมีงานค่ายวันที่ 12 ถึง 15 เดือนเมษา ก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับ เราจะจัดขึ้นที่มูลนิธิสร้างสรรค์อาข่า Khoermirnae aerma heugar aqgeujeq laer taq nga nar, yawbui-euq garkawv nar, yawbui uqdzan nar, gaqnya-eu zaqguq laer geuf taq-euq ma. เราได้ตั้งหัวข้อค่ายในครั้งนี้ว่าวัยรุ่นวัยรักนะครับ Aqjeq mirnae aerma garkawv uqdzan hmq geufle laer aernar, aerma haiq laer noeqtmq mya. Zaqguq deuq aerma gaq-eu jeq siqnya lar-awr nae Miqyaer-euq gaq-anr jir hageuf-awr nae, aerma heunav maqtser tiq ghaq tir aqghoer gaq lafkhoer maeqhu paw Miqyaer gar mr jeq yamawr ni noeqtmq mya lawr. เราคาดหวังว่าวัยรุ่นของเรานั้นที่จะรับความรักจากพระเจ้า แล้วก็จะรักคนอื่นด้วยความรักของพระเจ้าเป็นนะครับ Khoermirnae aerma, nawq-euq pu nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer aerma zaqguq deuq jawr-eu ngeur law nar, aerma yawbui bui bi oe-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mya. หากคริสตจักรหรือว่าในหมู่บ้านถ้าหากว่ามีวัยรุ่น ก็อยากให้หนุนใจวัยรุ่นเขาที่จะเข้ามาร่วมค่ายในครั้งนี้นะครับ Nar khoermirnae heugar yawbui hmq bae oe ngae ya laeqhmq le jeq nar, aerma tiq ghaq-euq gharduq 300 baf laer laeqhmq le-awr nae hawr nae-euq yawqha-euq aerma dm ghaq dm lmr yawqha miqcoeq jeq par yawqha geuf jeq geuf kawv laer ya laeqhmq le-euq mae. สิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือของใช้ส่วนตัว แล้วก็ที่สำคัญก็ที่สุดก็คือค่าลงทะเบียนนะครับ ก็คือคนละ 300 บาท Nar teumirnae aerma heugar dzaq-eu dawr-eu yuqduq yar lafmur nar ngaq ha aerma har ghaenya gar nae laeqhmq taq-euq ma lawr. ส่วนเรื่องอาหารกับที่พักเราได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ Khoermirnae aerma zaqguq yawqghaq navluf heugar yawbui bui oe gar noeqtmq mya lawr. เราคาดหวังว่าอนุชนจะเข้ามาร่วมงานค่ายในครั้งนี้นะครับ Khoermirnae aerma aqma aqda pyeuf-eu deuq aqyuif aqtsu pyeuf-eu aerma deuq khawf aerma zaq yawqha zaqguq bae aerma yawbui bui bi ir ni ghaq bif-awq laer heulof-aer shar mawf mya. ก็อยากให้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่ที่จะหนุนใจอนุชนในคริสตจักรของเราที่จะเข้ามาร่วมงานค่ายในครั้งนี้ครับ Guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav.